Semir'in şifalı ormanı. Küçük tilki Semir ve ailesi meşe ormanında büyük bir kayanın yanındaki evlerinde yaşıyorlardı. Semir ailesiyle birlikte ormanda yeni yerler keşfetmeyi çok seviyordu. Ormanın derinliklerinde durup kuşları seyretmeye bayılıyordu. Patikada ilerlerken dağ çilekleri ile böğürtlen tadına bakıyor, kuşburnu ağacındaki meyveyi yemeden geçmiyordu. Bazen o kadar yiyordu ki göbeği yere değmek üzere olduğu için yürümekte zorlanıyordu. Semir'in en sevdiği arkadaşları Pengu adında serçe ve Kuşevi isimli bir kaplumbağaydı. Serçeye Pengu denilmesi nedeni penguenleri çok sevmesi ve sürekli onların yürüyüşünü taklit etmesiydi. Kaplumbağaya Kuşevi denilmesinin nedeni ise kabuğuna sürekli kuşların konmasıydı. Özellikle Pengu kaplumbağa arkadaşının kabuğuna konmaya bayılırdı. Semir'in yaşadığı orman çok büyüktü. Bu ormanda Semir'i gezinirken dinlendiği yerler de vardı. Bunlardan biri de evlerinin yakındaki ardıç ağacının gövdesinden akan çeşmesiydi. Pengu ve Kuşevi ile gezinirken mutlaka burada biraz dinlenir ve su içerlerdi. Bu çeşme ile ilgili Semir'in yaşlı teyzesi hikayeler anlatmıştı. Teyzesine göre bu ağaçtan akan su şifalıydı ve içini daha dinç hissettiriyordu. Semir de bu hikayeyi sevmişti ve orada su içmeden gezinti tamamlamazdı. Günler geçip giderken Semih, Pengu ve Kuşevi yine oynamak için her zaman bildikleri yerlerine gitmişlerdi. Oyuna o kadar dalmışlardı ki birden ormanda daha önce görmedikleri bir yerde buldular kendilerini. Burada bir su birikintisiyle karşılaşmışlardı. Bu su birikintisi biraz bulanık görünüyordu. Şehir bu bataklığa benzeyen su birikintisine çok yakındı. Uzaktan geçen arabaların sesleri çok net duyuluyordu. Semir bir birikintinin de şifalı olduğunu düşünerek buradan kana kana su içti. Pengu bu su birikintisine girerek kanatlarını bir güzel yıkadı, serinledi ve afiyetle sudan içti. Kuşevi ise su birikintisine girmedi ama Pengu kanatları ile topladığı suyun onu kabuğuna serpiştirdi. 3 kafadar hemen oracıktaki çimlere uzandı. Zaman su gibi akıp giderken Semih midesinin açlıktan guruldadığını sandı. Pengu'nun da midesinin garip sesler gelmeye başlamıştı. Açlıktan olacağını düşünerek yanlarında getirdikleri yemişleri yediler. Ama karınları doymasına rağmen gurultuları hala geçmiyordu. Kuşevi ise onların midesindeki gurultuları kendisine neden olmadığını düşünüyordu. Semir ve Pengu adeta karnından koşuyor gibiydi. Bir süre sonra Semir'in midesindeki gurultular bulantıya ve ağrıya dönüştü. Semir'in başı da çok ağrıyordu ve ateşi çıkmıştı. Aynı şikayetler Pengu'da da vardı. O da mide ağrısından kıvranıyordu. Kuşevi ise olan biteni şaşkınlıkla izliyor ve bu durumun nedenini düşünüyordu. Arkadaşları için endişelenmişti. Kuşevi'nin aklına su birikintisi geldi. Semir ve Pengu'ya bu Semir'in teyzesinin bahsettiği gibi şifalı bir su değil. Ben bu sudan içmedim ve karnım ağrımıyor, ateşim de yok dedi. Semir yaşlı teyzesinin hikayesindeki şifalı suyun bu olmadığını anlamıştı. Pengu ve Semir çimenlere uzanmış endişeli gözlerle etrafa bakınıyorlardı. Minderlerdeki ağrıdan dolayı iki büklüm halde çaresizce bekliyorlardı ve çok korkmuşlardı. O sırada kaplumbağa Kuşevi'nin aklına büyük dedesinin duyduğu bir fikir geldi. Büyük dedesi şehirlerde kendilerini tedavi edebilecek kişiler olduğundan bahsetmişti. Dedesinin dediğine göre bu kişilere veteriner deniliyordu. Kuşevi arkadaşlarına seslenerek Semir, Pengu
Pengu, aklıma bir fikir geldi. Şehre çok yakınız, neden bir veterinere gitmiyoruz dedi. Kaplumbağa, kuş evi hemen Semir'in ve Pengu'nun ailesini buldu ve onlara durumu anlattı. İki aile hızlıca Semir ve Pengu'nun yanına gittiler. Onları alarak doğruca şehre gittiler. Şehre vardıklarında ise her zaman kalabalık olan sokakların bomboş olduğunu gördüler ve çok şaşırdılar. Araya sonunda veterineri buldular. Semir ve Pengu'ya bakan veteriner bu bataklıktaki sularda yaşayan, gözle görülmeyen bir virüsün sebep olduğu hastalık dedi. Pengu ve Semir'in içtiği suda da bu virüsten vardı. Bu virüs onların karınlarının ağrımasına, ateşlerin çıkmasına sebep olmuştu. Semir veterinere şehrin sokaklarının neden bu kadar boş olduğunu sordu. Veteriner söz ettiği bu virüs yüzünden birçok kişinin hastalandığını söyledi. Bu hastalıktan dolayı insanların dışarıya çıkmadığını, evlerinde tedavi görerek dinlendiklerini söyledi. Veteriner bu hastalığın bir kişiden diğerine de geçebildiğini ve bulaşıcı olduğunu söyledi. O sırada kuş evi, ben de hep arkadaşlarımla birlikteydim. Benim neden ağrılarım yok diye sordu. Veteriner ise senin kabuğunun virüsü bulaşmasını engellemiş. Hem arkadaşlarının içtikleri sudan sen de içmemişsin dedi. Semir ve Pengu tüm şehirde salgın bir hastalık olduğunu ve kendilerinin de bundan dolayı hastalandıklarını öğrenince çok korkmuşlardı. Ailelerine de virüs bulaşabileceği için endişelenmişlerdi. Bir daha asla ormanda gezmeyecekleri düşüncesi ise onları çok üzmüştü. Ancak veteriner salgının kontrol altına alındığını ve artık endişelenecek bir durum olmadığını söyledi. Sadece herkes gibi bir süre evlerinden dışarıya çıkmamaları ve evde ayrı odalarda kalmalarını önerdi. Onlara hastalık geçirecek bir ilaç verdi. Bol bol su içmelerini, sebze ve meyve yemelerini tavsiye etti. Sonra da bir ambulans ile 3 arkadaşı ve aileleri tekrar ormanda yaşadıkları yere bıraktı. Ertesi günlerde annesi Semir'e ormanda topladığı meyvelerden ve bahçede yetiştirdiği sebzelerden yedirdi. Her gün ardıç ağacı suyundan doldurarak Semir'e içirdi. Bu sırada Pengu de karnındaki ağrılar yüzünden kanat çırpamıyordu. Annesi çeşmeden doldurduğu temiz suyla onu besledi. Ağaçlardan bulduğu taze yemişlerden Pengu'ya yedirdi. Kaplumbağa, kuş ve arkadaşlarının bu durumu üzülmüştü. Onları neşelendirmek için her gün yuvalarına şarkı söylediler. Günleri kovalarken ormanın derinliklerinden bir araba sesi duyuldu. Yakına geldiğinde bu bir ambulans olduğunu gördü. Ambulanstan inen veteriner ve diğer sağlık ekipleri Semir, Pengu ve ailelerini kontrol etmeye gelmişlerdi. Veteriner ve Semir ve Pengu sağlık durumlarının gayet iyi gittiğini ve hastalığın başkasına bulaşmadığını söyledi. Veteriner onlara yeni ilaçlar verdi. Bu güzel haberden sonra Semir ve Pengu'nun neşesi yerine gelmişti. Bir an önce iyileşecekleri ve tekrar bir araya gelecekleri günleri düşünmeye başlamışlardı. Günleri kovalarken Semir ve Pengu canları çok sıkılmıştı. Çünkü uzun bir süre evde kalmışlardı. Güneşli bir güne çıkmayı, ağaçlara sarılmayı ve birlikte vakit geçirmeyi çok özlemişlerdi. Bir sabah uyandığında Semir eskisi gibi kendini çok iyi hissettiğini fark etti. Annesi de artık iyileştiğini söyledi ona. Hemen kalkıp dışarı çıktı. Arkadaşı Penguin da iyileşmişti ve artık uçabiliyordu. Onları gören kuş evi büyük bir sevinçle hemen yanlarına geldi. Hastalıktan kurtuldukları ve yeniden görüşebildikleri için çok mutluydular. Birlikte özlediklerini ve orman meyvelerinden yediler. Şifalı ardıç ağacı çeşmesine giderek
Suyla oynadılar. Salgın hastalıklardan nasıl korunulacaklarını ve sadece bildikleri temiz sulardan içmeleri gerektiğini öğrenmişlerdi. Artık ormanda birlikte oynamak için her zamanki daha güçlülerdi. Orman onları tekrar sağlıklı gördüğü için neşelendi.